Ayla, to anvi fer to bak depi koumsa, vinn koumsa. Get bien. Li bien ver, ena so lalo, ena so leti, ena so patison pe pouse, so pie lalo la, so bann leti, get kouma li ver net. Kouma pou organiz enn bak koumsa, kontign gete. Parey kouma enn bak bred koumsa ver mem. Cheke kouma nou pou melanz sa later la, la. La, mo pou al organiz sa drom la, nou pou al plante la. La, seki mo pe fer, mo pe pers mo trou. Mo fini fer enn ti trou, la mo met mo gro kouto ladan. Mo grandi trou la. Parey, mem sistem. E la. Zot kouto bizin bien fite. Lerla zot devir drom la. Kot zot deza fini met trou, zot remet zot kouto. Kouver li ankor. Bien fasil pou pers trou la. Pa neseser masinn perse. Seki pena masinn perse, pa fer nanye. Mo montre zot enn lot demonstrasion. E la. Bien fasil, enn gro kouto. Fer zot trou vinn gro. Kifer nou pe fer trou ladan la? Sa ena kapav reponn mwa sa kestion la. Pou les exse delo drene. Pou les ler rant partou dan drom. Ti va mo montre zot kouma pou organiz later ladan la. Ala mo kat trou fini bien perse. Sa, se enn blok kokopit. Zot pran li, zot met li dan delo, li pou fini gonfle apre enn ti moman. Nek gete la. Zot kapav met li tranpe, kit li, me si anvi li fer vit, li larg vit, kas-kas li koumsa dan delo. Li pou larg bien vit la. Apre enn 10 minit kokopit la inn tranpe, zot devir li, gete, li pou kase an de blok, li pou vinn de blok par limem. Lerla zot kraz, kraz li, ek zot lame, epi li fini tranp net. Aster nou pou organiz later lor bak la. Bak la pa poze direk lor dal, met enn de trwa blok. Koumsa delo la kapav tonbe ladan ek ler kapav sirkile. La, sa drom la, li koumadir enn lanvironnman ki zot pe kree pou plant li kapav pouse. Li koumadir enn lakaz sa, dakor? Aster dan lakaz ena lafnet, ena sistem drenaz. Avan seki nou mete anba, nou pou met enn sistem drenaz anba. Nou pou met ros. Li pou gard freser. Ala. Ler enn lakaz sofe, ki zot fer? Met aircon. Ala, zot met zot sa ros la, li pou enn aircon ladan. Kot bann bakteri, ler zot tro sofe, zot pou vinn kasiet zot ladan pou cool zot mem. Deziem step, mo pou kouver li avek enn doz later la. Aster zot fer sa vinn even partou. Later la, premie doz later sa. Get li bien, mo fini met mo later korek. Aster nou pou aktiv later la, nou pou met bann kitchen waste ladan. Kifer nou met kitchen waste? Mo fek dir zot later li kouma enn lakaz. Dan lakaz, ena dimoun reste. Dakor? Me dan later, kisa pou reste? Bakteri pou reste. Savedir nou bizin invit bakteri vinn res ladan. Pou ki bakteri li fer so travay, li fer sa bann kitchen waste la vinn nitrozenn, nitrates, lamoniak. Lerla plant la, li pou pouse. Plant la pou kone, oh, ena dimoun pe reste ladan, plant la si pou reste. Ena later li fini mor, savedir later finn mor. Savedir pena nanye ladan. Plant si to pou pouse, li pa pou plant, li pa pou pran. Lerla sak fwa to pou dir, "Eh, mo plante mem do," non, li pa pran. Savedir, la nou pe met lavi dan later. Met dibwa, pa fer nanye, zot kapav met bann zafer, get la pomdeter, tousala, zot kapav pran li, zot met li ladan. Kisou zot tir, sa se bann maniok ki pe koumans gagn mwazi. Li bon sa mwazi, se bann bakteri ki pou dormi dan later la, zot pou kraz sa, zot pou fer sa vinn konpos biento. Sa se bann pie leti, seki fini sek dan mo zardin. Mo ena enn ta bann soz, bann pie sek, tousala, mo pou zete, mo met li ladan. Aster nou pou kouver li avek enn doz later, aster. Gete la, mo fini kouver, mo pe koumans, mo kouver li net. Nou konpran la. Aster lao, nou ava travay later la enn lot fason. La, li korek la. Ou trouve la. Zot rapel, nou pran nou kokopit, li fini bien large dan delo aster. Aster aroz zot kokopit net lor later la. Fer kokopit la gagn enn even distribution, distribie li bien. Aroz zot bed bien. Pou koumadir anba delo bien ale, ena limidite anba pou sa bann legim la finn koumans pouri. Aster lor sa bed la, nou pou kapav, nou met enn tigit later ankor. Sa se bann kakavas ki'nn tranpe pandan enn semenn. Ok, bann kakavas sek. Zot kone mo ti aroze ar li. Sa li enn opsion. Bann kamarad ki pena kakavas kot zot, zot kapav pa met li. Kokopit la pou fini ase. Me mwa, mo pe met li parski mo ena enn ta kakavas kot mwa. Li pou pouri, li pou vinn konpos dan later la, li. Zot kraz li, zot fer li even partou lor kokopit la. Pou zot pa bliye, get bien, nou pa'nn met kakavas fre ladan. Nou met kakavas seki sek net, nou met li tranpe, koumsa. Lerla nou met li lao. Sa, li pou vinn konpos apre li. Zot konpran la? Aster kouver li ar later. Si zot pena kakavas kot zot, pa fer nanye, zot kapav lor kokopit la mem ase la. Anba zot fini met bann legim li. Dakor? Li pou dekonpoze, li pou fini vinn so matier premier e zot pou gagn legim. Me sa mo pe met li, mo kapav servi later la ankor lontan dan bak la. Ala, aster zot met later, zot kouver tou. Kouver li bien. Get bien, mo'nn fini kouver la. La, eski mo'nn fini korek la? Wi ou pa? Wi, zot fini korek. Zot kapav plante la. Me enn dernie step ki inportan, se zot bizin peze bien, pez sa bien partou. Li bizin bien sere later la. Pa bizin les li tro las, kouma nou kapav dir. Zot bizin peze, se enn dernie step tre inportan. Pez zot later bien avan zot plante. Sinon, plant la pa pou pran bien. Zot konpran, hein? La, mo bak inn preske fini pare. Mwa, mo kapav plant direk ladan, li pou gagne li. Me ena enn dernie step, mo pe fer li akoz mo boper, li enn gran planter, li dir twa, avan lor later, to bizin met konpos avan. Lerla to sem lagrin, li pous pli vit. Alor, nou met enn tigit konpos pou satisfer li, si li pe get sa video la. Ale la, mo pou met mo konpos. Sa konpos la, mo ti aste sa. Vande partou dan bann farmers, hein. Pa bizin met boukou, ha. Nek met li lor la. Parski kifer la, zot plant lagrin lor la, lagrin la pran bien. Dakor la? Ale la. Dam li bien. Ale la, zenn, zot kapav plante ladan Lil Moris. Koumans plante. Zot gagn mo teknik. Sa se mo ti sistem pou plante. Nou pou met inpe bred ladan. Nou gete si li gagn bred. Dernie step, zot aroze. Zot aroze avek delo ki'nn repoze pandan 10 er tan. Tou klor inn fini sorti ladan, sinon klor la pou touy tou bann bon bakteri dan later la, later la pou revinn inaktif. Aroz later la, les li repoze, lerla zot plant enn de bann kiksoz ladan. Ay la bann zenn, mo'nn resi montre zot mo teknik kouma mo melanz later. Later li kouma enn lakaz, lakaz ena dimoun reste ladan, ena lafenet ladan, ena ler ki rantre ladan. Parey, ler zot organiz later, zot bizin pans koumsa, ki pou reste dan later la, se bakteri. Zot bizin met zot bakteri, kiksoz ki pe pouri dan later la. Samem nou apel sa organic matter. Lerla, zot koumans met zot bann ti konpos lor la. Si zot pena konpos, enn tipe kokopit. Kokopit la, li, ki li pou fer, li pou gard later la ena moisture ladan, pou ena delo ki pou ratrape ladan. Koumsa, plant la, li, li pou toultan ena so delo, malgre pe fer so. Dakor? Lerla, si zot ena enn tipe fimie, zot met li. Si zot pena, pa fer nanye, parski dan later la pou deza ena so bann fimie li. Dakor? E zot, tou later ki zot servi, zot taminn li bien avan zot mete. Kifer tamine? Pou tir bann mikrob ki ti, bann gro seni ki ena ladan, tou pou fini ale, zot bann plant pa pou mor. Mo espere to kapav servi sa teknik la twa osi, prodwir enn bak seki ver kot twa. Li pa difisil, tou mo'nn fini montre, e mo espere plante Lil Moris koumans prodwir par zot mem. Parski dime apre dime, nou pa kone ki kapav arive, kot nou al trouve lavi pe vinn ser, e sa, li bien sinp. Depi zordi zour, tou zafer ki ena dan to lakwizinn, to pe al zete, napa zete, zet li dan to later. Rapel sa koze ki mo pou dir twa la. Komie manze to pou met dan later la, ki li pou pouri, otan mem manze sa later la pou donn twa. Pa panse to pou zis plante dan later la, to pa met manze ladan pou pouri, later la pou kontign donn twa. Later li pa fer mazik li, li enn sirkilasion. To met manze, li donn twa manze. Ale, servi teknik la, esey panse, grandi to panse, fer to lakaz vinn smart, koumans gagn manze dan to lakaz gratwitman. Zis to bizin fer enn tipe zefor. Mo kit twa la mem, mo espere to'nn konpran kiksoz lor aprann kwi. Mwa, se Petit Danish de Grand Gaube, e mersi boukou si to'nn konpran mo tips kouma pou melanz later plante. Mo trouv twa dan mo lot video. Ciao.